Салам-маршалла ду хьош мел волчуьнга. Со вуьйш наха иштта кестта цхьа видео яьккхина чу хууш ма яц цхьа олий хотту соьга. Бахьанаш дуьйцур ду-кх вай. Видео яккхар совнах цхьа хӀума яза а дукха хан яьлла, со иштта сайн цхьа ажи а карина мастерской еш вара, мастерской яла герга йоьхна, иштта хӀара цхьа жима ши чоь ю хӀара, иштта цхьа чоь, хӀара чоь. ТӀаккха хӀинца ша йолу удобствош, условиш оьшуш йолу йина яц, цундела видео ца йоккхуш Ӏад Ӏаш вара со, и хьалха цхьа балкон тӀехь полностью вручную арш дарий, и хӀуманаш дӀадита-дитина вай цхьа переехать дина в плане рабочего уголка. ТӀаккха цхьа иштта со вуьйшучарна хаьа, цхьа хьалха цхьа кхин горна яра соьгахь древесная. И горно кху чохь дукха меттиг дӀалацара. ТӀаккха цу хенахь и горне гӀирс а бацара соьгахь, и горно кху чуьра меттиг дукха дӀалацара. ТӀаккха сайн аьтто ма баьллехь, иштта керла горна йина, хӀара угольный горна ю, поддува фен царна йолуш. ТӀаккха горна шоьжучарна хаа хир ду иштта. Клапан чухула цӀена ю и, чу эгна йолу, юккъа ву хӀума дӀайоккхуш, йиллина ваьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха иштта хӀара горна чӀургаш тӀехь йина ас, и хӀокхо хӀинца цхьа меттиг мел а паргӀат баьккхина кху чохь. ТӀаккха иштта хӀара нуьйжа йина валлалц хан елара, хьакхалхарх тоьаш ма даций, цхьацца гӀирс бан беза, цхьацца условиш еза. ТӀаккха пришлось в основном работать самому, чу стяжка хӀума еш, цхьацца инструменташ подвал чу вахьа яьхчигарий, балкон тӀерий, маьӀ-маьӀнехь цхьацца дӀасаӀиттина йолчигара хьайохьуш, хьан вовшах тухуш ю кху чохь, шайга хьан карийна яц. Основная проблема сейчас заключается гриндер ца хилар. Гриндер ю на подходе, эца билгал яьккхина, ну, цӀа чунна эца аьттонаш бац. ТӀаккха хӀара, по идее, аптечка яра. Здесь в основном клеи, очки, масла, пропитка, полировка, короче. Иштта гӀирс бу. ТӀаккха кху чохь разный инструмент, основной, короче, по коже, тоже по рукоятке, там сверлош, маркерш, кхин цхьацца. Иштта хӀумаш ду. Инструмент хьаеанаш цхьа полкаш чу дӀа а юттуш. ХӀара мама всех точил, цхьа жимма ремонт еш ю. Кхузигахь иккхина ю, при установке перетянули и нехорошо подложили шайбы. Цундела иштта треск яьлла, иккхина йолуш битта еш ю. Цундела этим тоже пока пользоваться не получается. ТӀаккха иштта дӀахьалдуху. Это у нас цхьацца дӀаяха езаш хӀумаш, и санна хӀумаш, цхьацца аьчкаш оьшуш йолу. Иштта хьалду, тӀаккха хӀара мастерской ян волавеллачу хенахь свет, проводка йина цхьа йолу, как бы, электропроводка хьалхалерна гитнера ас. Цхьа еггел йинера. В результате им цхьа урке гу йолаелла, лампанаш болх ца бора, розеткаш болх бора. Пришлось переделать, и на скорую руку. Полностью лампанаш хуьйцуш, иштта свет кегош. Хан тахийзар. В принципе, сейчас всё есть. Нужен гриндер. ТӀаккха вай цӀера ножеделашна сайгахь йолу основной йолу материал как бы дӀаяхьийтинера ас. ХӀинца тӀедогӀучу кӀирнах ножевой выставке вон надо закупиться. Цхьа жимма гӀирс тӀе бан беза. В принципе, я готов уже что-то делать. с удобствами, без удобств, но вопрос времени. Иштта хьал ду, кто наблюдает за моей деятельностью. Иштта хьалаоьттина клешнеш ю. Хьалха хӀара цхьа клешнеш баьхна яцара сан. Клещаш чӀогӀа оьшуш хӀумаш ю, но хӀинца шорта ю вайгахь уьш. Муьлхха кепара эчиг лело йиш йолуш. ТӀаккха цхьайолу инструмент, это как музейные экспонаты. ХӀинца вай со жима волчу хенахь, ручной дрель лелочу хенахь, цхьа ручной дрель хуьлура иза. Цхьа деза а долуш. ХӀокхеран, оказывается, станковый приспособленеш хилла цу ручной дрельшна. Цхьана хенахь. Цхьа туьнделла эццуьйту моьтту суна. ЧӀогӀа как бы инженерский идеяшах самукъадолуш ву со. И не смог не купить. ХӀара кхин хан яцахь, примерно советский хан, СССР йолчу хенахь хилла хир ду кхера а уьш. Церан цу хенахь как бы разный приспособленеш хилла, в отличие как бы гӀазкхашка хьаьжча. Так. Розетки по 12, 12 штук на обе комнаты, по шесть штук на комнату. Иштта вариант ю. ХӀара Асланас байтина музыкальный гӀирс бу. Братка, Дала сагӀа йойла хьан поддержка, хьан кхечара суна. Уже проверял, очень хорошо работает. Кху чуьра цхьа инструменташ хьалатича, цхьа определённо гӀовгӀа глушить деш ца хилча, кулйолу цу хӀумашах. ХӀокху чохь Ӏаш верг сан доттагӀа ву. В дальнейшем кхузигара дӀайоккхур ю иза. Цхьана полка а тоьхна, полки тӀе. Иштта кӀезигашца гергарло долуш ма ву иза. Иштта хьал ду-кх, народ. Короче, у нас переезд. Иштта новоселье ю вай. ТӀаккха скоро будем ковать и делать что-то из холодного оружия. Первый на подходе, я лууш, яга цхьа вайн нохчийн щитти, шаьлта яра. Цунах хӀун хир ду, хӀора ду-кх. ХӀара вайн брат вай яйтина хилла, наконечник ю африканский, холодная ковка, если я не ошибаюсь. Иштта хӀума ду, народ. ТӀаккха кест гур вай. ТӀаккха хӀара дӀаерзош. Борз Борзаевга салам-маршалла дохьуьйту аса отдельно. ТӀаккха вежарий, вай кхин а гур ду, хезар ду. Ӏе шайна. ДӀаерзо аса видео, Ӏадика йойла, салам алайкум.